sing sapunika. Pasti. Dadi umah apa sing? Hah? Kalau sing dadi umah atau laki itu? Pang kéné maksudnya? Siap maksudnya gitu. Coba takonin. Kén kamenané kena Covid. Kan sing naé. Asal Pak, Covid iki kamenané perjani simpan. Kata mani ganti ya kan? Itu masih kadang umur. Tadi misi kadang kan bohongnya gitu, ngono. Kok hilang apa sih? Ati sing jelék santu. Kok hilang apa sih? Tadi dia kereng itu penyakit nih. Penyakit tuh yang kok hilang. Main sih. Apang raga botol Aqua, jin ya hak kena. Ini jelas kena. Kesel. Minum. Mati bagas. Siap. Si. Ada yang gini. Yén milu masih kangkung, gigin dia timpal, gitu, tuh, tuh. Cepet banget itu timpal. Karena nih, siap. Si. Berarti ini pemurut nih. Udah bertemu, cak, lagi ini, ya. Yén bertemu berarti murut, tuh. Mental baja. Panai jumah jaga cicing gelem. Bungkar ikut nih. Ane ini besuk nih, jadi luar biasa. Adi bisa mesetan gong, ya kan, lu. Adi sing tadi berkino. Adi kok bisa gong, takon. Takon ya, wah. Adi bisa mesetan gong, ya kan, lu. Iya, kan sing ngerti saling takon. Kéngkén kasihan gitu, kawan. Apa sih melestarikan budaya itu sih? Lalu ngeramein Bali Anyar. Sedang lu. Sik. Apa boleh? Manusia biasa. Ada sih. Ini kalau yang nih kau nih. Apa yang nih? Apa, apa? Ada berapa? Demen nanti kalau banyak ini pemuda. Ini pemuda itu. Mikir, mikir tadi. Iya, di semua kita main gitu. Di Padmo. Palinggih Ida Betara Siwa Padmo di tengah. Main, main. Oh, iya, lawan. Udah, gua mau bilang cuman, jadi saling kamplong ini. Nyén dong idang di belakang. Jadi biasa idang. Lalu, Agus, ini kerja motor. Tadi gitu-gitu lumayan. Kalau nak kerja belum tuh. Hah? Nah, ini motor. Ketimpal perintah. Ini nawang ini.